Tikil i vaimi kan ram nuam ah partlan va bang lawm in len lai hnga nang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuan ṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmter si vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an il cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng hu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng hu ah dir in kan ram ca rian ṭuan ṭi hna usih. Vaurawng hu ah dir in kan ram ca rian ṭuan ṭi hna usih. Vaurawng zun thil, vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein rak don ṭhan hna. Rak kan zohtu, rak kan ngaitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Ni chu ni July thla ni 24 kum thong hnih kum 20 kum thum si. Tuzan caan tiang kan phak khawhmi Pathian thawng si, Pathian sin lamnak bia kan chim hmasa. Hi tuzan vaurawng program hi atu kan theih cio bantukin Thantlang peng i venhimnak, Thantlang peng i chanchuahnak, Thantlang peng i zuanhnawhnak program kan ti lai maw? Cucu biatak tein atu kan miphun ning tiin atu cawl a hau i a biapi taktak mi si. Hi nak hi a biapi mi hi a um lo ti u si law kan pal lai lo. Tu caan bantuk ah hin a khua khua in cawl caan kan phan ṭhan. Khrihfabu in cawl ṭhan, cawl caan kan kan phan kan phan ṭhan. A pengpeng a tlangtlang ti zong khin tu caan bantuk ah hin van i zuan hnawh le van i chanchuah kan van hau ṭhan i kan theih cio bantukin ralhrang nih atu lio kan dothlennak dirhmun le sining ah atu Kachin, oh, sorry, Karenni le Sagaing le Chin biatak tein kan kan zuan hnawh hna lai timi bia kha atu hi kan sin rak phan taktak i atu an tha um ekin tu hi an kan luh hnawh cuahmah lio si. Biathli hi tampi chim awk a ṭha lomi khi a um i cucaah cun atu ah hin chim thlu awk a ṭha lo. Asinain kan dirhmun hi tu ah hin kan biatak te kan cawl lo a si ahcun kan dirhmun hi a ṭha lo ngai. Cucaah cun biatak tein kan cawl a hau i pumpak in kan cawl lai, chungkhar kan cawl lai, Khrihfabu in kan cawl lai, a khua khuan kan cawl lai, a pengpeng a tlangtlang zong kan cawl lai. Cucun myohni timi thawngsir le van cawl hau taktak i zeicahtiah Thantlang peng dirhmun Thantlang peng a umnak cu kan i fiang. Thantlang nih zeidah a ton ti kan i fiang. Tulio kan dirhmun kan dothlennak hi a phi a pe kho ding dirhmun pakhat khi a si. Cucaah cun hika Thantlang peng ah hi a chia lei kan panh sual a si ahcun atu kan dothlennak ruahchannak a tlawm ngai ding si caah khan tuzan ah hin ka van chim duhmi cu bia hi a rak ngai sawsawh lo dingin a kan zohmi paoh nih khan share rak kan tuahpiak u law cucun minung tampi nih rak kan zoh hna seh. Cucun a zohmi paohpaoh nih kut lawng in zoh a ngah lo tu hi. Hi cu mandatory kan ti ve cang. Vaurawng nih tik hmanh ah mandatory ti bantuk bia hi kan chim bal lo. A duhmi nih mah lungthawh ning cio hi si i a zan tu caan bantuk hi cu moral in mandatory bantuk in a van herh cang, a van herh caan khi atu hi kan phan. Kan duh zong duh lo zong ah atu ahhin cun kan cawl lo ahcun do or die timi kan thi ne lai hi teh. Do or die, na cawl lai maw, na thi lai dah, kan cawl lai maw, kan thi lai dah timi biahalnak kha atu an a tang. Ne na cawl lo, kan cawl lo a si ahcun thi ko usih va thi ko hna seh ti he kan ai khat cang. Cucun kan ralkap hna hi tuk tiang hi tiang an dir ve ko a thi zong an thi taktak i atu a tangmi lungṭhul loin a si khawh chung ral kan do ve lai timi an dir khawhnak hnga dingah khan na cawl lai maw va thi ko hna seh va, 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 an duh va um ko hna seh ti bantuk lungput na neih lo a si ah khan cun na cawl ve hrimhrim kha hau ti kha biahram ah van chim ta ka van duh. Cucaah cun zatlan zatcian zatlan kan zoh i man fak pipi kan pekmi ban bantuk men kha si lo atu cu kan zatcian zatcian taktak mi a taktak in zanmang chia bantuk kha atu hi a taktak in kan khua kan ram zawn ah a cang cuahmah. Khakha a man fak taktak mi nunnak an pek cuahmah, a man fak taktak mi thisen a luang cuahmah, a man fak taktak mi an kut an ke an an takpum an pum cheu bang an pek cuahmah. Cu lio ah a man fak taktak mi thil hi zoh sawh i zoh i entertainment bantuk i a rak zoh men mi kan si lo nak hnga ding kha saram lungput kan neih lo a si an cu kha kha kan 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 um ding kan um sawsawh ding kha si lo. Cucaah cun a kan zoh mi paoh paoh nih khan tak lawng in kut lawng in a lak in zoh hna hlah usih, a man fak tuk mi si ti zong kha van i fiang hna usih law cu tuzan kan program hi man nei tein hman khawh kan van zuam hna lai i ka hin kan kan live kha share tuah piak, follow a tuah rih lomi rak kan tuah piak le hi kanmah page kha biatak te i van dirkamh kan hauh caah khate zong kha ka van chim hmasa i tu hi tangka chawva kha zel kan tial mi ah khan check in siseh cucun jail ah khan siseh kuat khawh thluahmah si ko timi kha ka van chim ta duh. Tu cu ka ka hin pumawi kut ah caan ka van chan cang lai, mah nih rem a ṭha herh tin kan hruai cang lai. Dr. Bawi ka lawm. Hmasa bik ah tuzaan zong Bawipa nih damnak a kan pek i Vaurawng team le GTA RO lei in Salai Thangci tuzaan ah hika hmunhma in tlangau kho ding in caan ṭha kan hmuh caah Pathian amin ka thangṭhat. Caan ṭha caan rem line a ṭhat a si si ahcun Thantlang CDF lei in Vice Chairman Kep Cin Thang zong a rak i tel kho te lai i caan line a ṭhat lo a si si ahcun zeiti awk a ṭhat lo caah khan i tutan hi Thantlang peng venhimnak caah dirkamhnak caah tiah tlang aumi kan si. I mipi nih tampi tulio kan dothlennak dirhmun a theitu nan si i kan theih ning zong aa khat pah dih. Zei bantuk hmanh hi thil thar a um ti lo ti usih law a biapi cu i doh a si i an kan tei maw kan tei hna maw kha dohnak ca ṭhawnnak hawl lawnglawng kha kan nih kha kan rian kha a si ko. Le cucaah cun tuzaan ah a rak kan zohtu mipi vialte ramleng lei ah kan ti khawh bik mi cu thlacamnak le chawva lei in hetchet tiah kan dirkamh hna i kan in dirpi ko hna tiah kan langhternak kan ralkap hna thazaang an hmuh khawh chin nakhnga ding caah kan chawva in kan i tel i kan rak dirkamh hna kha a biapi taktakmi kha a si. Le cucaah cun tuzaan ah rak kan zohtu mipi vialte zong Bawipa nih damnak an pek hna i tu bantukin ka dang hmun dang ram thumnak ah rian ṭuan kho kan si. Fanghra fangkul 30 40 50 100 in kanmah le ti khawh tawk cio rak i tel zong kha aho paoh zenh lo tein thatho tein rak i tel hna usih ti zong kha van in sawm ta hna ka duh. A rak kan zohtu mipi vialte upatnak kan in pek hna. Kan dothlennak hi a zeimaw caan ah kan re a thei ngaimi a lo i kanmah ramleng lei ramthumnak a ummi hmanh hi hetchet tiah buaibai in meeting tuan khuakhang lairel in hetchet mah le thiam ning cio in cawl a si i kan ba ngaingai tiah mi cheukhat hna nih hetchet tiah kan ti tawn. Asinain ramchung lei a ummi kan ralkap hna le kan mipi hna kan mitthlam ah van cuanter i nunnak a liam cangmi hna mitthlam ah cuanter in an tuanbia kha ruah ṭhan ahcun hliam a tuarmi hna, kutke tlamtling ti lomi hna, mitcawmi hna kong ruah ahcun kan ram le kan miphun kong kha kan khuaruahnak ah kan chiah ko a si si ahcun ramleng lei ah a ummi mipi hna hi zeitik hmanh ah thachiatnak um lo tein thazaang a chuah peng ko ding kha kan si. Cucaah cun ramleng hna i kan thazaang cu miphun caah aa pe cangmi hna kan ralkap hna pasal ṭha nusal ṭha hna kong le hliam a tuarmi hna kong le mipi harsa i inn le lo zong a nei ti lomi chantling le ihphah zong a nei ti lomi kan mipi harsatnak kha ramthumnak a ummi nih cun philh lo te kan ruah ahcun mah kha kha kan ṭhawnnak a si ve. Kawrong lei nih an ṭhawnnak a si vemi cu ramleng lei nih kan thlacamnak le kan hmurka in thazaang peknak le kan neihmi chaw le va in kan in dirpi ko hna hi ti langhter peng kha ramchung lei ah a ummi kan miphun hna i thazaang ṭhawnnak kha a si ve. I cucu kapkhat le kapkhat in thazaang kan i pek veve i hetchet tiah kan ṭanṭi kha ramchung he ramleng he a herh peng caah khan atu bantukin vaurawng zong zan fate kan hon aunak kha a si. A si ahcun atu cu vaurawng phei share a tuah lo rih lomi tete nih khan share kan tuah piak u. Mi tampi nih hmu kho hna seh. Zoh a duhmi tete nih nihin ni tiang ah hin vaurawng phei hi kan zoh kho ti lo tiah hetchet tiah thawng a kan thanhmi tampi an um i pumpak in kan kuat khawhmi hna kha a um nain a tam u cu kan kua kho ve ti hna lo tikah khan mipi nih share nan rak tuahmi tete hi an i manh ca an rak hmuh tikah kha bantuk te kha follow an rak tuah tikah vaurawng kha an rak hmuh khawh ve mi kha a si. Cucaah thazaang rak kan chuah piak rih u. Arfi zong rak kan pe lengmang ko. Headset tiah kan ṭang ve lai, kan ṭang ṭi hna lai. A si ahcun atu zan kan khuallian donnak hna le mipi hna donnak caah hla in kan van in don hmasa hna lai. Hika hin yang yang kan van sawm lai i yang sor nih hla in a kan don lai. Eh, siseh Pu Mawi kai lawm, tuzing zong Pathian nih caan ṭha a kan pek, Pathian min kan thangṭhat, cucun kan rak kan ṭhutpitu GTR, GTRO lei in kan u ka ti hnga maw? Cang zongah kan i lawm timi kha van chim ka duh. Atu ka van sak dingmi hi Chanthar Laimi timi hla a si lai. Zulthai mai khup ṭhi rual hoi hna he zalam phei hrawn ṭha len ṭi lio kha phil ni um lai lo kan chan chung mitthlam ah a rung cuang ṭhan tawn e len cim rih lo e kan ti kha kan sifah le kan har lung in maw ṭhahnem kawl in khua za kan vai e siseh kan zan mang hmanh man lo zu le vate bang kan rawl caah ṭhennak kan zawn rung chuak ai mu kan chan tawi tuk e chan thar lai mi len chim loin maw na liam ko lai Ho he lungṭawl ṭhan kun lai ne hnu Ṭhen siang lo maw zun ṭhing tuar a har Kan ṭah thawng khuari bang ni ne Mitthli van ruah bang a sur e. Chanthar Laimi kan nun chan ah hin ṭhancho lamtlai cang kan ti lio ah thinhiang par bang uai ni ahcun Rothil sui le ngun chawhlawn hna nih kan ngaihchiat a hnem kho hrim rua lo. Kan ṭuan re zong thei ko hmanh seh law hlan lio lai hlung kan sining te kha kan chum tual hlung bik cem ko e. sau chan pupa hna mithmai kha ngai ruang mang hlam caan kan phan e. Kan chan tawi tuk e chan thar lai mi len cim loin maw nan liam ko lai. Ho he rung ṭul ṭhan kun lai neng hnu ṭhen siang lo maw zun ṭhing tuar a har. Kan ṭah thawng khuari bang hnin e mitthli van ruah bang a sur e. Kan ṭah thawng khuari bang hnin e mitthli van ruah bang a sur e. Kai lo. Yang khu kan i lawm tuk. Ah, se bantuk hla tete nan van sak ah hin khi thinlung put khi tampi a van thlen i nan sakmi ngeih a har ngaingai. Siseh, cuti a si ahcun biaruahnak ah kan hun kal lai i cangin ah hawi hlan ah tuzan ah Salai Thang Ci ah hi GTRO lei in a rak ṭhumi a si. Line a ṭhat a si ahcun caan a rem a si ahcun Krong lei in CDF Thantlang lei in Kep Cin Thang Vice Chairman zong a rak i tel te lai. I atu cu bia ruahnak lei ah kan hun kal lai. Hi kan salai Thang Ci kan van sawm hmasa lai. Cu hnu ah cun amah nih a voikhatnak a si caah khan a siaherhmi mipi sinah siseh tuzan ah hika Vaurawng hmunhma in chim a duhmi paohpaoh kha zalong tein chimnak caan kan hon pek hmasa lai. Salai Thang Ci nangmah caan kan in pek. Siseh Pu Mawi, kai lawm tuk. A hmasa bik ah hika Vaurawng buantual in mipi hna kan in don hna, nan kut kan tlaih ve hna. Kei hi Salai Thang Ci ka si i ka khua cu Sopum si, ka umnak hi US Illinois state ah khua a sa vemi ka si. Tuzan hi GTRO IO in ka hong ṭhu i mipi zong kha khuaruahharmi nan um men ko lai. GTRO hruaitu hi minung tampi a um a si i tulio te hi i manh lo ngai in meeting le zei tete tuah ding a um ruangah khan keimah ka hong ṭhutnak a si. Thantlang i venhimnak hi tlangau lengmang ding zong a si ko caah khan hi hnu zongah hin a kan hruaitu kan u le kan pa le CDF Thantlang lei zong khan an van ṭhu ve te ko lai i tuzan lila zongah hin ramchung lei kan ralkap hna zong an lan a ṭhat ahcun an hong ṭhu ṭhan ve te ko lai ti zong kha hmaisa bik ah ka van chim. A pahnihnak ka van chim ka duhmi cu Vaurawng nih tlangaunak ah kan dothlennak tlangaunak ah hika hin innka nan van kan hon piak ve zong hi nan cungah kan i lawm i nan tlangaunak hi zan chiar te a zoh ve mi kan si bantukin upatnak zong kan pek hna ti zong kha ka van chim ṭhan duh i cu bantukin atu lio ah kan nih nih kan ṭhut i kan van chim hnawhchan mi hi cu mipi sinah kan chim lengmang mi nan theih mi kha a si ko i ramchung kan dirhmun khi va chim ding a um lem lo. Sinain GTRO nih Vaurawng bawntual ah ka hong ṭhut ve nak cu Thantlang peng atu kan dirhmun ah kan i funtom viar a hau. Hmunkhat ah kan ṭanṭi a hau ti te kha i put in ka hong ṭhut ve nak si i mipi hna Thantlang peng atu kan dirhmun hi nan theih cio bantukin Vaurawng zong siseh, GTRO zong ah siseh, Thantlang peng kan i hruainak bu kip ah hin thawh le pek zong i zuam u ti zong kha mipi zong ka van in sawm ṭhan duh hna. Atu lio kan dirhmun cu kan dothlen ka te i Thantlang kan dirhmun kha kan van lo ngai. Atu lio ah Hakha le Thantlang kar hna cu ralkap nih an control dih cang ti si law kan palh lem lai lo. Khi dirhmun kan phan khuatelei kip zong cu thinphang le thlalau ngai in an um i tikhan khuasak lio a si. Cu tikah kanmah kan ralkap lila zong hi a biatak tein an cawl lio a si i cu lio ah Thantlang cu minung tampi nih zamtak a si i khuatelei cu zam hmanh hlah u sih law lungrethei ngai in khua an sak tikah ramleng a ummi mipi nih kan thazaang kan fun i kan thazaang kan chuah i kan i ṭanrual a si ahcun Thantlang peng chungah khua a sami minung vialte khi ralkap an si viar ti zong kha van chim ka duh. Cucaah cun ralkap khi zatzat kan neih komi cu ramleng lei in thazaang kha kan chuah ve hrimhrim kha a haumi si. Minung kan tam ahcun a zei paoh te hin a lio heu din ei zong siseh nan theih bantukin raltuk ahcun a phunphun khan a lio heumi a si caah minung kan tam deuhdeuh paoh ahcun tangka kan thawh deuh, kan i ṭanrual deuh, kan i ṭhemtonh deuh kha a haumi a si caah hika tlangaunak buantual zong hin mipi hna pek lei ah zaanghlei cawi dingin ka van chim ta duh ve. Cun atu ah pek lei kha van chim ta ko ning law kei hi a zeidang chim kho ding ka si lem lo caah khan GTRO zong nih atu lio kan dirhmun ah hin Thantlang peng kan i ven khawhnak kan i humhim khawhnak ding caah ticket zong tuahmi a um i cu ticket zong cu pakhat ah dollar 40 kan hauh i cu ticket zong cu khuakip ah kan in phawt hna. Theihhngalhmi upa nih zuar cio a si i cu zong cu khuakip zong nih le ṭuanvo a neitu nih nan rak zuar cio nak lai zong kha kan hal kan nawl duh fawn hna. Cun cawk a duhmi nan um a si si ahcun hika Vaurawng lila zong ah hin cawk khawh si ko. GTRO zong cawk khawh si ko. Nan theihmi upa te sin poah ah khan cawk khawh a si ko. Cu kan cawk dingmi kan cawkmi ticket kan tuahmi cu a kalnak ding kha Thantlang kan i humhimnak kan i vennak hrangah a kal viar ding kha a si. Cuti i kan ṭan cio a si si ahcun atu ah kan theihmi atu ah kan thin a phan ngaimi zong khi a khup thalai thleng khomi a si. Tahchunhnak van lau sih law Hakha le Falam kar ralkap an rak kal lio, ṭheng he zei he an rak kal lio ah khan mipi a lau in kan rak lau. Asinain an kal i Chuncung an phak ah khan kan ralkap nih last minute kan ti ko la kha ah khan ral sining kha an rak thlen viar ko. Kha bantukin a si i atu lio ah Thlantlang zong khi kan lungre a thei, kan thin a phang asinain last minute ah Bawipa nih a kan umpi lai i a kan thlen khawhmi a si ko, kan thlen ko lai ti zong zumhnak ka nei i cu ahcun ramleng lei in thlacam zong in bawm hna u sih, chawva thawhnak peknak zong in ṭang hna u sih ti zong kha ka van in sawm duh fawn hna. Cun ka van nolh ṭhan rih duhmi cu ho paoh hi bu kip ah rian a ṭuanmi tampi um a si i cu upate zong nih cun zaanghlei van cawi dah u, upate lila nih kan thawh kan pek a si si ahcun mipi zong nih van i zulhdawi a si ko caah cute zong cu hika tlang aunak hin pek lei kha tuzan ah fak khun in ka van chim duhnak a si. Sianginn kan rak kai lio ah hin kan hawipa he ca a thiam tuk i cu ca a thiam tukmi cu caminpuai kan phit ah anih kha a bawlphen ṭha lo. A bawlphen ṭha lo i caminpuai kan phi i a duh ning khan a bawlphen ṭhat lo tikah a ṭial kho ti lo i a hong chuak i a ṭap. A ṭap i cucu zian a ṭah kan ti tikah anih caminpuai i question kha a thiam viar na tein a bawlphen a ṭhat lo ruangah khan a phi manh ti lo i a lungfak i a ṭahmi tu kha si. Cu ve bantukin kan ralkap hna zong khi thinlung thazaang ruahnak an tlinh dih i peknak an tlinh dih. Sinain ramleng lei in kan chanbau a si i kan pek lo a si si ahcun kha caminpuai phimi pa nih a tuah duhmi a tuah khawh lo bantukin kan ralkap zong nih khin chanbaunak a um ve hmenh zong maw ti khi ka ruah tawnmi a si. Cucaah cun kan nih ramleng nih kan ti khawhmi cu chawva pek a pahnihnak ah a pakhatnak ah thlacam a pahnihnak ah chawva pek ti khan kan i chemtonh le kan ṭan ve zong kha ka van chim duh ṭhan. Cun a pathumnak ah van chim ka duhmi cu kei hi ka khua hi Sopum si i cucu khua lei zong phone kai chawnhnak hei ti tawnmi cu A ṭih komi cu va ṭih hlah ti awk a ṭha lo. Sinah a ṭih komi kha a ṭih ve ko lai, a zaam zong cu a zaam ve ko hnga. Asinatein mino kan ti la maw a ṭhawng a cak a vak komi nih cun zeikhom hmanh sisehlaw thawngpang dide ngai deuh le ralrin deuh tu in kan um kha a ṭha ko ti zong hi keimah pumpak ruahnak si. Cucu zei ruangah hla si ti ahcun atu lio ahcun kan miphun in kan ṭan i a pakip zong in kan chuah cio zong kha a herhmi a si. Cun kanmah kha raltuknak ah a hmai tlar ah a kalmi kan va si lo zongah khan a hnulei in kan khua kan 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 khua kan umnak kan pawng kan kam in CDF si hna seh CNA si hna seh rawl kan rak chumh cio hna i thazaang kan rak pek hna i cuti te cun kan rak bultawl hna zong kha atu lio ahcun a herh taktakmi le a hau taktakmi si. Cucaah cun pawngkam Thantlang peng ah a ummi zong nih nan ṭih nan phanmi kha nan mawh hrimhrim lo. Asinain pa a cakvak deuhmi a ṭhawng deuhmi nih khan cun kha zong kha rak kan ruahpiak chih te u. Zaanghlei zong rak cawi ve te u ti zong kha ka van chim duh ta. Cucaah ram chungin kan ti khawh tawk in ralkap kan va si theng lo zongah thazaang pek i zuam hna usih. An ṭam tom khat ti bantuk zong in an thur tom khat ti bantuk zong cawlcangh khawh a si i ramleng zong in rian te kan ṭuan ko a si si ahcun kan pawcawmnak ah hin lungrethei tuk zong in kan um fawn hna lo. Minung cu kan dirhmun ai dang ciomi a si i kan dirhmun ai dang ciomi kan si khawh lo lengpi khan kan pe lem hna lo i kan si khawh tawk te a pe kho nih a thong zong pek lai, a pe kho lo deuh nih a za zong pek lai, a sawm zong pek lai ti khan um ko i cun US ahcun ram ṭha sorry ram thumnak ahcun ram ṭha kan um ko hna i credit card zong a ban hman khawh a si ko. Kanmah hrang ahcun kan rian a tlamtlin a hnu zong ah va cham awk a ṭhami dirhmun kan si ko caah khan mipi hna pek lei ah tuzan hi fak nawn i ka van chimnak a si i cucaah cun hi kan vaurawng siseh GTRO siseh Thantlang peng kan i hruainak bu vialte zong hi hmun khat ah Thantlang i ven himnak ah hin lungrual tein kan ṭangṭi kan dirṭi ko ti zong kha ka ka van chim pah in keimah ka hong langh ve nak zong a si timi te kha chim buin ka bia ka donghter tampi kai lawm. Kan i lawm tuk. Salai Thang Chi si tuzan ah GTRO IO in na van kan ṭhutpi i atu bantukin GTRO rianṭuannak hi a lenglei ti ko usih law nanmah chung ngaingai ah a um lomi nan u le zong kan si kho kum in hawikom zong kan si kho ṭhirual khat zong kan si kho hna i Thantlang peng upa deuh paohpaoh ti ko usih law kan dothlennak ah thinlung a nei deuhmi le a cawlcang deuhmi paoh nih hin GTRO hi kan kan in ngiatthlai ve ko hna. A si khawh chung zong in dirkamhnak a herh ahcun dirkamh kha kan i tim pengmi kha a si. Van chim ta credit van in pek ta hna ka duhmi cu GTRO hi CDF Sport Team pawl rianṭuannak tete zoh tikah anmah le sining cio paoh in kip in an ṭang cio, an fel cio. Asinain midang nakin nan re hon theih khunnak te a um i cucu Thantlang khuapi rawhralh dih le kangh dihmi nih hin Thantlang CDF leikap ah hi Thantlang lei CDF supporter team pawl GTRO pawl rianṭuannak le Thantlang peng rianṭuannak hi a hlei in hawi hlei in harsatnak khi a chap. Zeicahtiah cun Thantlang peng cu kan innchung khurkhar popo kha zohkhenh an hau dih cang. Ralzaam an kal dih cang, hmunhma an nei ti lo, rianṭuan awk a ṭha ti lo, pehtlaihnak khoika paoh a cah dih cang tikah khan khakha kha midang nakin kadang hmundang CDF nak rianṭuantu pawl na nan re a thei khun i aplam kip in i todelh mah te i zohkhenh kha si cang tikah khan nan re a thei taktak asinain nihin ni tiang ṭhawng taktak in GTRO nan kal khawh timi khi kan in chawnh tawn hna i nan kong kan ceih tikah khin nan ṭhatnak lawng te hi kan ceih tawn. Nan tlamtlin lonak chim awk hi kan theih lomi zong khi a va um ko lai nain hi ti bantukin cuai kan in thlai hna tikah hin GTRO rianṭuantu pawl hi kan in conglawmh taktak hna i kan in thangṭhat taktak hna, kan in bochan taktak hna. Thantlang CDF lila zong hi tampi kan ruahnak nakin rian an ṭuan kho. Khi tluk i Thantlang peng ralzaam dirhmun le inn le lo nei ti lo i chantling le ihphah zong nei ti lomi rawlchumhnak bel kheng hmanh nei ti lomi bawk te ah khua a sa cangmi Thantlang peng a thong minung a thong thong i ummi hmunhma rian a ṭuantu nan si tikah khin nan re zong a thei khun taktak timi khi kan ruat tawn tikah khin Pathian nih damnak in pe hna seh. GTRO rianṭuantu GTRO ram chung ummi Thantlang peng a simi paohpaoh midang nak zong in atu ah hin nan re a thei deuh lai tiah zumhnak kan nei. I zeicah ti si ahcun khat lei khat lei ah Thantlang peng hi Bawipa nih a kan zaangfah i thluachuah tampi a kan pek i ramthumnak zongah tam bik a phanmi kan si. Tutan kan dothlennak zongah hin khoika vau rawng i tlang kan au zongah khoika paoh i kan cawlcanghnak tete zoh tikah hin a bik in Thantlang peng le Hakha peng timi hi a cawlcang bik kan si ko. Hi ramthumnak i kan dirhmun i chawva kan i pek ning le hi vau rawng kan dirhmun le bang ahcun Hakha peng le Thantlang peng deuh kha kan si ko. Myone dang ngaingai nih hin cuti ngai in an kan zuan hnawh tuk lo. Pakhat pahnih tete khi cu an um tawn ve nain van rel awk tlak taktak in number van pek awk tlak taktak hin myone dang tete kan unau hna hi anmah le hmunhma cio ah hetchet tiah an cawl ve tikah khan hika hmunhma hin an van i tel kho tawn lo. Asinain kan nih Thantlang peng le Hakha peng deuh aa timi dirhmun cu kanmah lei kap kha kan re theih tuk ko bu ah khan ka dang hmun dang a herh an Kachin zong siseh PDF lei YDF lei ti bantuk maw khi bu mi a ho ko zong midang mi pi va bawmhchanhnak tiang zong ah khin myone dang kan unau tete dang va zuan hnawhnak ding tete zong ah khin bat tak tein ṭan kan lai khi kan re a van thei deuh ngaimi khi a lo. Asinain kan re a thei deuh maw ti cun a thei deuh lo. Zeicah tiah cun rian tampi ṭuan kho dingin Bawipa nih hmunhma ṭha a kan chiah i ram thumnak ah tampi kan um tikah khan kan thazaang kha a hon ṭhawn deuh i Bawipa thluachuah tho tho Pathian thluachuah nganpi kan hmuhmi kha a si i midang caah kan hun sem khawh deuhmi kha a si. Cucaah cun Thantlang peng a simi paohpaoh nan tha chia hlah u. Tutan Thantlang peng kong he pehtlai in hin tho rih battak tein ṭang ko hna usih. Tho ko hna usih. I kan hawi kan unau hna dang nih a kan zuan hnawh tawk na in kan zuan hnawh ve ko lai. Asinain a hranpi kha cu kanmah bak kha thazaang taktak kan si a hau ko. Cucaah cun Thantlang peng a simi paohpaoh Thantlang peng venhimnak ah hin a khuan tel herhnak ah a khua ning in tho viar usih. Innchungkhur khar in pumpak in tel a herhnak hmunhma i tel viar usih. A tam tuk ti hlah usih. I hne ko usih. Zeicaah kan mipi hna kan mitthlam ah van cuanter peng hna usih ti kha Thantlang peng kong he pehtlai in GTRO rianṭuannak hi an re a thei tuk. A rianṭuantu tete hi an hmai khah zong si lo. An au tuk. An khing a rit tuk hi midang CDF supporter team hna an dawh an khing a rih deuh hi GTRO hi ti kha mipi theih ah cute cu van chim ka duh ko. Nan rianṭuannak cungah kan i lawm. Upatnak zong kan in pek hna ti kha GTRO kha khate kha nan cungah lunglawmhnak ka van langhtermi siseh. Asiahcun update kan nei theo lai ka zumh i update pek dingmi a neimi kut van thlir ta u law. Ah ya ah ya ya na thlir masa. Tuzan hi um ta riu ang. Upa deuh kha si ko seh, upa deuh Ya, tuzan hi um ta riu schedule nan suai ning ah khan nanmah pahnih ṭhut ding cu ka fiang ka theih. Asinain nan angki te hi te dress he tin maw zan fa tein a ṭhumi kha nan i khat lai maw zeitin dah ma kha va ka chim ta van chim ta ka lau zia nan kan chimh ve lo Dr. Boy le keimah zong a sen mi te kan i hruk khawh ve ku cu. Mah kha cu a si khawh ahcun kan van i hruk ko la a khat mi deuh tete cu mu yong khat tete kha cu natein kan thil neih mi nih khan a tlinh theng la lo le sinate a si khawh chung ko cu kan van i zuam ko la. A pia sing hei ti bantuk hna cu ka nei ve lai lo na mu. A si ahcun thawng van kan that pah ve u law kanmah zong kha cu bantuk color kan i hruk lai timi kha van kan thanh pah u law kan rak i zuam pah ve. Kan rak in chimh cang hna la. Cu cu nanmah lawng sin nan i dawh hlei le hawi hlei in maw nan kan lan tuk tuzan ah hin. Siseh update kha van kan tuah piak ne. Shama nangmah nih van van update hmasa. Siseh, uh, upa savo na van ka hoi le kai lo. Uh, le tuzing uh, Thantlang peng dirhkamhnak caah tiin uh, kut a rak samtu uh, ka van chim lai i uh, Pu Lian Hu Tlangte dollar 100, Tial Hnin Thang Congthia dollar 100, Ṭial Lian Bawi Tlangrua dollar 100, cun Nawl Ceu dollar 100. Atu tiang ka sin a van lutmi kha dollar 400 si. Kut rak samtu nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Midang zong kha Thantlang peng humhimnak ca le kilvennak caah khan kut rak samh cio ding khan kan in sawm hna. A biapi tuk hringhran kut rak samh cio hna usih ti sawmbung ka bia ka donghter i an dihlak ca khan tu ka van chimmi caah khan thang taktak in lunglawmhnak pei van beng piak ta hna usih. Thang taktak an pei bek na kan sawm tawn le kan i miuh ṭung le an thei ṭung lo le bank lai ah khan cun on ta kan hau. Kan thang taktak kan bank mi kha kan mah lawng kan thei. Okay, Dr. Boy, na nei maw? Keimah ka nei. Oh. Ziah tuan ah khan nangmah kut thlir hmasa ko mi kha zei ruang hlam. Oh, ani kha upa upa deuh si tikah khan upa covo ka van pek bia kha si cho. Oh, ka van chim thiam ko la. Le tunai Shama Maili nih tlangte timi kha tlangte ti ma si tlangte. Tlangte na ti le tlangte um lo. Tlangte lawng um. Tlangte. Zero tlangpi hi tlangpi kan ti, tlangte hi tlangte kan ti. Ah, tlang khi cu a lian a lian a lian a tlang a tlang a lian hei te bantuk pawl in kan hman pawl mi khu a tlang a fa te bantuk pawl in kan ti tlang cu tlang si ca aw. Kha kong khu cu um riu, kha kong khu cu zan dang kan ceih ti. Okay. Ani le caan ya kan dei la lo vuk vak vuk vak ti. Bia sala. Khai ka van update la. Okay. Ah, mah hi ka van chim ding mi cu ngeih zong a chia. Cun uh, Mizo nih cun zeitindah an ti ti si ahcun thil pakhat van tuah ah mah hi nih cun min co thar thar riau an ti khi khi zei ka ti hnga aka aka challenge bak tu bantuk pawl in khin an chimmi khi mah khi se zeidah si ti si ahcun Salai B Cinza hi kanmah Vau Vaurong Dr. Boy le family nih khan dollar 300 an rak thawh le kan zapai van beng piak ta ko hna usih. Zan fatin te caan pek hlei hlei thut hlei hlei thazaang chuah hlei hlei i chaw le va tiang in nan rak thawh hi cu nan hmai zong hi kan khap pah hna lo keimah pumpak lebang in cun hi tluk caan caan pek hi caan pek hi dawtnak vialte lakah a sunglawi cemmi si tiah khan ka ruah. Dawtnak tel ṭung lo cun caan pek khawh si bak lo cu mu. Ram an dawt pinah an ngaihchiah chawva zong in ram le miphun ca rian an ṭuan, an thazaang zong an ṭuan, an fimthiamnak zong an hman, caan zong in caan zong an pek. Mah tluk pin i chawleva nan van thawhmi hi kan i lawm tuk. Pathian nih nan chungkhar thluachuah in pe hna seh law, ngandamnak zong in pe chin lengmang ko hna seh timi zong kha van chim chap ka duh. Cun ka i a rak kan ṭhutpitu Salai Thang Ci tinin khan dollar 100 a van rawn ve ṭhan le kan zafai van bek piak ve hna seh. Wow bak se tu zan ca wow bak na wow. Kan i lawm, Pathian nih thluachuah pe hna seh. Cun Pu Van Kam Hakha Khuathar sinin dollar 100, cun Leng Bik sinin dollar 100, cun Pastor Reverend Ral Hmung sinin dollar 40 a bai na van rawn chung le a van pek te ko la. Ni hi cu kan pastor se vau rong kan pastor a kan rak ti lengmang mi kha se le a fel bak, a khual tawnnak bak in khan te bak khan rian a van tuan lengmang mi hi mi men cu se bak lo. Cun Lairam ceu nu le pa Shanhring mi sinin, Shanhring khua mi sin khan dollar 100, cun Van Lian sin dollar 50. Mah vialte kan i lawm tuk tinak za kan zapei thang tak kan van beng piak hna seh. Kan i lawm ngam sam. Bawipa nih nan rian ṭuan ko nak ah thluachuahnak in pe hna seh law, ngandamnak zong in pe chin hna seh law, pek khawhnak thinlung le thazaang le pek ding zong in pe chin lengmang ko hna seh timi ka van chim chih ka duhmi si. Kai lawm Pu Mawi. Kan i lawm tuk. Ah, hluan hluan ku pa te nang nang ma na update tuah ding na van i chiah mi na neih mi maw? Ai man tuah thlu cang ko rua. Van lian na re yang yang kha van kuat thlu le. Nungak pawl kan nungak pawl tuah kha an duh deuh le cucaah cun anmah sinah khan kan van kan van forward cang. Siseh, kan i lawm tuk. Ah, nangmah teh mipi sawmnak biatawi caan tawi na van la ta lai maw? Keimah maw? Oh, Hluan kupa. Okay. Siseh. Si, kai lawm. Le atutan Thantlang peng Venhimnak kan ti tikah hin Thantlang peng venhimnak menmen khi si lo. Kan dothlennak kan dothlennak pi khi mitthlam hei cuanter u si law atu ah hi eidin siseh cucun uh, ka herhmi hriamhrei thilri zong si hna seh atu Thantlang peng i hiti zalong deuh te kan cawl khawhmi nih hin tam tuk rian a ṭuan i khi a thaw ai chuahnak khi kan dothlennak a thaw a thaw chuahnak lampi Mirang holh cun respiratory tract an ti khi bantuk khi a si tu ahhin le atu Thantlang peng i atu i atu lio te tiang ahhin cun kanmah tein zalong tein a kenkip hi a cawlcangh khawhnak tiang khi atu tiang kan nei kho rih ti ding khi si le atu ralhrang hna atu an kan luh hnawh ning an kan zuan hnawh ning an kan timhlam ning hi kan i ven khawh lo a si a si ahcun kan a thaw ip cang lai kan dothlennak hi a thaw ip lai i hika Thantlang peng ca men khi si lo khi Kawlram tiang a bikin hika kanmah naihniam deuh simi Kale Kabaw Gangaw khi khi tiang khin yaw ti hrawnghrang tiang zong khin a thaw a va phih viar dingmi khi a va si i cucaah hika Thantlang peng venhimnak kan timi hi kan dothlennak a ningpi caah khin a biapi taktak mi si ti hi hopoh nih kan i fian a hau i atu a si khawh chung cun hi kan ralkap hna hi an i pe ko nunnak zong an thap bantukin an pek an pek taktak i cucun an pum an pum cheubang zong kha an pek taktak i an thisen zong a luang taktak i chim ding khi a um ti lo hi tiang hin kan kan pasal ṭha hna hi an i pe ko nan ṭih maw cun ṭih ve e atu hin thi nan ṭih maw ṭih ve e cucun i hliam khuai hna nan ṭih ve maw cun ṭih ve e Azi maw vanchiat pakhat kan ton lai hna nan phang ve an ti ahcun phang ve e asinain ṭihnak timi hi ngai ti cun ralṭhat timi hi zeihmanh hual lo zeihmanh ṭih lo khi ralṭhat a si lo kha cu hruh si miralṭha nih hin ṭih ding chim an ṭih ve ko asinain a herh ning zohchun in ṭihnak kha an i donhter lo ṭihnak i donhter lo i a herh ning i cawlcangh hi ralṭhat timi si atu kan pasal ṭha hna hi an ralṭha bak I khakha kan thi kho ti an i theih bak. Zanlei ni kan tla men lai lo ti an i theih bak. Thaizing khua kan dei lo kho men ti an i theih bak. Cu bu cun uh, hi ral hi an doh. Ral ka va kal ah hin ka hong tlung ti men lai lo ti an i theih bak. Le an chim bantuk khan atu kan hnu zongah uh, kan ralkap hna nih an chimmi bia kha kan hnu naite i mitthli he ruak a pumi hna a pu cuahmah mi hna ruak kha atu kan pu ṭhan e an timi kha atu kan ṭial cuahmah mi tuanbia a si. Le mah hi atu lio kan miphun kan ram ca ai ṭial cuahmah mi zatlan tuanbia a taktak in ai ṭial cuahmah mi real life history bak ai ṭial cuahmah mi si. Cucaah cun zeidang atu ah hin movie teacher te hna man fak fak khi kan zoh tawn. Hika le bangah kan fale pawl hna cheukhat cu Korea K-pop an zoh le ticket pakhat ah 300 hna an pek cu. Khakha a cu an i cu i an ticket kha a dih cawh le cawk awk hmanh an nei lo cu. Tuan thla thum cu tin an an ticket kha an cawk. Cucu Korea lam thiam pawl uh, khi khi hlasak thiam pawl zohnak ah khan kha zat zat kha an sian ning hmanh hi ticket kha a cu an i cu cu. Kan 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 fale pawl mu. Asinain hi tluk in an nunnak thap in kan miphun zatlan taktak nunnak bak in an ṭial thisen bak in an ṭial cuahmah mi aman a fak tuk mi dothlennak zatlan hi atu ai ṭial cuahmah mi hi kan fanau le hna nih tangka pia khat hmanh a tho rih lo an tam tuk cu an tho rih lo khi si ko zakhat cungah 90 an tho lo atu ah hin an i tel lo zeitluk dah a poi cucun atu an minung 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 tampi hi tampi tangka a tang taktak mi tangka a ting hrawnghrang hmanh a thawh cang mi hi kan um zeimawzat kanmah le kan si ko tawk cio a thawh kan thawh cio tak ko asinain zeimawzat cu zeimawzat cu a tho bak lomi a zeihmanh a poi lomi ki a bok pahir man a kok lomi a vun chia man a keu rih lomi a hrik dida man thak lomi atu an kan tam tuk ve rih ṭhiamṭhiam hi a poi taktak mi si zeitindah minung thinlung kan keng hnga lo maw ti hi kei cu ka ruat lengmang mai hi saram belte pei kan kah hna le an pawngkam an saram hawi an thih zongah vai khat vai hnih an hei nguk tuk le an hei awn tuk le cu an ruah an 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 tam buan hram a tam cuahmah ku cu ka bantuk hi bantuk dothlennak tuah lio caan a cawl lomi hi cu saram lungput bak khi si Khrihfa lungput cu ai hlat tuk nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh ti Filipi 2:5 kan relmi he kan cun Ai hlat tuk lawmlam khi si. Atu bantuk dothlennak tuah lio i thil hi bantuk nunnak an piak cuahmah mi thisen a luang cuahmah mi zoh sawh zoh i a zuan hnawh ve lo a ṭang lomi pawl cu Khrih lungput he cun kan i hlat tuk lawmlam khi si. Saram lungput khi si i saram hmanh nih khin atu ah hin an kan sik la an kan cak la ka chim lengmang. Hi cu Thantlang khua rak chuah dak rak zam tak a si ka hrawng hrang khan saṭil arva zong ka rak zam tak viar a si i vok le ar te hna kha mi van hai tuk a neitu pawl kha an kawl hna le an nguk le he an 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 ngek hna an nguk hna an bo hna le an ak hna le kha khan a va tlung mi Thantlang khua a thli tein thilri a philh mi nih an va la a va la mi nih khan an chim mi zeidah an chim ti ahcun ar kha an ar pawl kha an van kan hmuh bak khin voidang on hi ai lo lo aw phun dang bak in an on he an kan ngai tuk an ti an kan hlam tuk an mit a rak vai tuk i khuaruah hi a tam tuk le a cu hmanh celh ding khi si lo e an timi kha ka rak theih. Ka lung a ṭha lo ngaingai. Kan Lai holh kan Lai hla ah ar bang vaih timi hi a um. Ar bang vaihnak a let a let tam tuk fak in tu i Thantlang khua mipi hna hi kan vaihnak hi a sau cang tu hi kum hnih a reng ti lo. Minung tampi cu an nunnak cu a va liam phah cang hi zeitluk in dah kan tuar hi a fah. Zanmang chia kan timi zanmang chia nih zanmang chia chia chin khi pe kan manh peng hi tu ah hin. Cucu si tu ah hin kan tonmi hi. Cucaah cun hihi a tonmi cu an ton taktak bantukin a, a, a rak bawm khomi bawmh khawhnak thazaang tete a nei chunmi nih hin cun heh chat ti kan i kan i zuan hnawh kan i bawmhchanh hna i kan i chanchuah hna i a bik in thihnak zong a pah chih i i nunnak zong ai siang bakmi kan pasal ṭha hna an herh cemmi thilri pawl rak rak bawmhchanh le rak rak pekchanh hi cu kan rian hrimhrim kha si i cucaah hi atu bantuk caan i tangka na thawh ve lo zoh sawh zoh timi hi cu an ton poh va tong ko hna seh ti he khan ai khat ko i ka ai khat lawng ka si lo atu bantuk caan i an ton poh va tong ko hna seh ti hi cu varal lei ralhrang lei kap i khuacuan khi si ralhrang lei kap in thil rak cuanh khi si aw ti i lung lung diriam mi ko khi va lo hmanh hlah usih law kan sining nih khan a di a riam mi ko khi a lo ding mi kan si. Cucaah atu Thantlang peng venhimnak ca ti tlang kan au mi zawn ah hin hi aw hi bia a theimi ralhrang lei a ṭang taktak a ṭang lomi paoh paoh cu zeital cu rak thawh ve rak cawl ve ti kha si ko. Na cawl ve lo na thawh ve lo a si ah khan cun na duh zong duh lo zong ah ralhrang lei kap i khua a cuanmi ralhrang lei tlangbo in a rak kan cuanmi anmah lei ṭangmi ah khan kan i rel chih ko hna lai. Cucu nan duh zong duh lo zong ah kan in rel hna. Cucu a sining te kha si caah khan cucun hi kan ralkap pawl hi an ton va tong ko hna seh an thi le va thi ko hna seh ti he khan ai khat cangmi a si caah khan kha cu kan cel lo kan rem lo kan pom kho lo le cucaah cun atu bantuk Thantlang peng venhimnak titlang kan aumi zawn ah hin cun rak zoh hrawh hrimhrim hlah u. A pumpak in kan cawl hau, a chungkhar bak zong kan cawl hau. Atu chungkhar cawl caan a si. Atu a bik in Thantlang peng khuate vialte khoika dah kan zam lai ti khoika zamnak ding khua lo an khang cio tu ah hin cucaah cun khoika zamnak ding khua lo an khang cuahmah mi hna kha zeiti hlei kan va bawm kho hna lai lo. Cucaah cun hi bantuk tlang kan aunak zawn ah hin atu Vaurawng theng va thawh zong kha kan ti lo. Atu GTRO nih biatak tein atu kan hika Salai Thang Ci zong nih a van chim kha biatak Vaurawng Vaurawng zong hin kha ai khat ṭhiamṭhiam le kha kha ai khat ko le cucaah cun kha zawn ah khan a pumpang siseh a chungkhar zong siseh a khua zong siseh a peng zong siseh a tlang zong siseh a Khrihfabu zong siseh Khrihfabu zong atu tan an cun Khrihfabu bak nih khan a tlawm a tam ah tangka zanga thong kha thong hrang cu rianrang bak in emergency bak in van thawh cio i van kuat ding si ko. Cucu Khrihfabu chat chairman a simi chat secretary thong hrang a simi pastor a simi rak thei u ka kan ka rak thei u. Atu bantuk caan hi cawl caan a si i zuan hnawh caan a si. Cucaah cun hi Thantlang peng venhimnak timi cu kan dothlennak a ningpi caah khin a biapi tukmi a thawpi ai chuahnak le a thaw a ip khawhnak a si caah khan thawpi chuah kho ti lo i thaw ip i kan thawcham i kan dothlennak zong hi a hna a cat khomi ka si. Thantlang peng hi kan sungh a si an cun kan dothlen a hna a cat i bungkur tivate bungkur a hna a cat cangmi duh paoh kan theh hna nga kan tlaih viar hna bantukin Thantlang peng ve kan sungh a si an cun kan dothlennak a hna a cat lai i khuate vialte khi bungkur theh bantuk an kan theh an kan tlaih an duhmi paoh kan tlaih lai an kan hrem lai an kan thah lai i kan ton paoh kan tong cang ko lai. Cucaah cun biatak tein cawl caan a si. Cawl caan cu a tik le caan lio tein cawl hna usih law i zoh sawh hrimhrim hna lo si ti kha ka van chim duhmi si tampi ka lawm pamawi. Tha tuk. A au bak ding si ko cang in ni kan dothlennak hi. Ah bia lengmang kan van pe lengmang ca hau le mu. Vei ah midang tlangcung mi hna hriamtlai bu kong study tuah tuah ei. Asilo sile ramdang dothlennak ṭawlhang i tamain pawl rel rel i Kawlram dothlennak le Kawlram chung politic le tuanbia rel rel i a history phun in bia hi chim tuahmah i teinak siseh law atu Laimi hi atu bantuk tlang kan au hi a tam cang si ko. History sawsawh in theihhngalhnak bia in tei khawh si lo timi kha kan i fiang ngaingai. I lettuai ah ṭhawn a herh timi kha biapi mi kha si ko. I zeitluk hmanh in chim thiam u si law kannih vaurawng hi policy lei ah kan buai bak lo. Zeicah cun kannih hi policy maker kan si lo. Aa celhmi kan si lo. I kan dothlennak dothlennak a tuah cuahmahmi kan miphun luatnak caah dothlennak a tuahmi paoh kan dirhmun si khawh tawk tein mipi he i bawm in dirhkamh i mipi lila zong dirhkamh ding timi kha kan i tinhmi kha a si. Cu bantuk theng e kha bantuk theng e tiah khan kan nih kha a buaibai tukmi kan si lo. I kan dothlennak ca ṭhawnnak a herh. Cu ṭhawnnak cu ral a domi hna cuahmah nih khan a herhnak zawn poah ah zeitluk in dah kan i tel khawh lai timi kha kan nih kan kalpi mi kha a si. Le cucaah cun vaurawng hi a zeimaw caan ah nan bia hrang tuk, nan aw hrang tuk, holh chia hna nan chim tawn ti bantuk te hna a kan timi zong tampi nan um. Hi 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 nan mawh ve lo a zeimaw caan ah cun kanmah zong hi kan hrang pah hlah maw ti zong kha kan i ti tawn. Asinain kanmah bia nak in pei Kawl ralhrang hrang deuh cu. Cucaah cun Kawl ralhrang tluk in kan hrang kho kanmah nak hmanh Kawl ralhrang a hrang deuh mi an um caah khan kannih tu cu an kan ruah thiam ko lai zeitluk kan hrang zongah ti kha kan i ruah. I kan van ṭha ngai kanmah nak a hrang deuhmi Kawl ralhrang an um caah khan cucaah cun hrang taktak in vaurawng ah hin bia kan chim tawnnak a si. Le kan dothlennak ah hin ram thumnak ah a ummi mipi hi ṭha tein thil ti kho rianṭuan kho zong si ko si visit phun in dothlennak hi a tlawngmi kan um cu. Visit khi a tlawng in kan dothlennak pi hi a tlawng in kan tlawng. Kan lehla huam ngai mi cheukhat cu konglam zong kan theih ngai. CDF kong zong kan theih, CNF CNA kong zong kan theih, policy pai zong kan theih ngai. A phunphun kan theih, kan dotfat ngai ko nain ṭhawnnak ding caah chaw le va thawh ah a daithlangmi kan tam tuk. Visit kan dothlennak hi a rak kan tlawngmi nan tam tuk kan mipi chungah an tam tuk. A tlawng a rak kan tlawngmi, a rak kan lehlami, zeidah khoika ti bantuk i cuai thlai thlai i khati bantuk minung kha kan tam tuk. Asinain nihin ni ah hin a taktak ti lo ahcun zeidang zeidang ah khin thil pakhat kan miphun lunga rualnak khawhnak hnga ding caah kan leader pawl nih number one ah an ṭuan dingmi thil pakhat si. Chin miphun kan dihlak i lungrual khawhnak ding caah tuah dingmi hi leader pawl nih number one. Number two, cu a lung aa rual cangmi hna ralkap bu nganpi a dirmi kan lung a van i rual i Chin miphun kan ṭhawn khawhnak hnga ding caah thazaang finance lei ah kal ding kha si ko. Nai ngai i policy e ke cu he meeting e cu he kha meeting e timi nih hin thil tampi hi khi kanmah le level te hi a um. A caan lio te zong hi a um. NUG e meeting e asilo si le UN ah meeting e a phun phun khi a um ve kha pawl kha a herh mi lawng te can si ko nain a taktak ti lo ahcun kan miphun nih kan herh bik taktak mi cu kan miphun hmun khat te rian kan ṭuan khawh nak hnga ding caah aho leader nih dah kan list khawh lai, aho nih dah tuah khawh lai, aho pa dah aho nu dah timi kha si number one. Number two, cu miphun Chin miphun cu zeitindah kan ral dohnak caah kan ṭhawn khawh lai ti kha ṭhawnnak a hawl khomi hruaitu mibu kan hau. Cu kan ṭhawn hnu ah cu kan lung aa rual lawng ah kan ṭhawn khawh lai caah Cun kan lung aa rual lai, cun kan ṭhawng lai i atu kan dohmi ral hi kan tei lai. Cucu a kal ning ding khi si. Le cucaah cun zei hi dah a biapi zei hi dah a herh timi kha kan mifim kan mithiam hna le mi tampi nih a leng lawng i a conh lawng conh si loin a herhnak zawn fanghra thawh hi a biapi tuk kan dothlennak ah hin. Hi bia ṭha ṭha suimilam pahnih chung hlanlio Hitler raldohnak kong maw, ralpi pakhatnak kong maw, pahnihnak kong maw, asilo sile Iraq maw, Turkey kong maw, Russia le Ukrainian kong maw, chim thiam len nakin fanghra thawh biapi deuh Chin miphun caah kan dothlennak ah. Cucu kan miphun nih kan i fian a hau. A conh in visit phun in a lengmi kan tam tuk kan dothlennak hi. Theih ngang ṭung, dothlennak kong thiam ngai ṭung, theih ngang ṭung i aa tel duh taktak lomi kan tam tuk. A thawh lomi aa tel duh lomi kan tam tuk. Cute cu bialam ah van chim ta ve ka hon duh i caan tampi kan neih ca ta ka in krong lei in kan chairman vice chairman a rak lut khawh rih lo ca khan a si i update kan nei maw update kan nei si kan van tuah ṭhan ai lai cu khawh cun hi kan Salai Thang Ci kan van sawm ṭhan lai i cun biadang kha kan van pe lai yang ku nih a nei update. Sorry. Van Lian Thantlang Farrawn sinin dollar 200 van lut ṭhan kan zaten zapei bank bu in van lawm piak hna usih kan i lawm. Pathian nih thluachuah in pe hram hna seh. Pe. Siseh, hi zong update pakhat te ka van neih ve. Dar peng si i dollar 100. Thusawh ding ahcun zeitindah kan siarem lai ti si ko hi. Le kut a rak sam lomi cu a siaremmi si dawh kan si, a kan zei poi lo timi si dawh kan si. Cucaah cun Thantlang peng dirkamnak hi a biapi tuk hringhran. Cucaah cun kut rak samh cio rih ko hna usih ti kha van chim ta ka duh. Amah Dar peng dollar 100 caah khan kan zapi in nan aw nan mute mi kan van ong viar la. A thang khawh chung thang hau thla thang cem kan i zuam hna le lawmhnak zape kan pek hna la. One, two, three. Hawi hlan ka bengh lo ahcun a thang an thei lai lo. Dr. Boy update tuah ding na nei maw? Nei ti lo. Okay. Cuti a si ahcun Salai Thang Ci kan van sawm ṭhan lai i saherhmi te kan van sawm lai i atu i tlawmpal te van in na saherhmi van chim pah ah van in hal ta ka hon duhmi cu zan zan zong zeimawzat cun chim cang atu i GTRO nan rianṭuannak atu kan dothlennak kong he pehtlai in Thantlang peng mipi he nan i chawnhbiak ning ah hin meeting zong nan tuah lai a khua khua zong nan tuahpi hna lai ka zumh upa pawl he zong nan i tong lai ka zumh i tutan ah hin zei bantuk in dah Thantlang peng mipi thinlung put hi a um ṭan duhnak thinlung an nei maw inn nan hmu maw asilole an tha chia tuk maw zei bantuk in dah Thantlang peng mipi hi an feelings timi te zong kha ka in hal chih. Pumbawi tampi kai lawm a caan hnihnak nan van ka pek ṭha di. Kam khat lei in cun caan tampi kan ting i lunglawmh awk ngai asinain biachim holhrel hi ka thiam ve lo tuk tikah hin caan tam tuk van tin zong hi kei ka hrang ah cun a thil harsa hna hong lo pah a zei khom si ah caan sunglawi kan neihmi te hi a sunglawi tuk i ka si khawh chung tu khan ka van chim ko lai i si na biahalnak kha van chim hmasat ta ko ning law mipi he hin i ton pah lengmang kan ti tikah hruaitu upa deuh he hin ka hin ramleng hna cun a khua khua hin i ton a si i cu tikah an bia cio hei ngaih tikah khan cun kam khat lei in cun lungfahnak a um ko kam khat lei in cun thazaang dernak a um ko na tein mah cu thazaang dernak lila nih khan hlah maw thinlung ṭhawnnak a kan pek rua ka ti tawn i aa donghnak bik ah hin cun kan i ṭanrual, kan i hlum, kan i funtom a hau timi hi kan biafunnak lengmang a si caah hi tining te Thantlang peng kan timi GTRO area khua 50 le khua khat aa tlawnmi chungin an bia zoh ah hin cun an bia ngaih ah hin cun atu kan ralkap hna ah khin thachiat ding a um bak lo ti khin keimah nih cun ka ruah. A khupthal hmanh kan leh khawh la ti bak khin ka ruah. Cucaah cun tuan deuh ka bia bang khan atu zong ah ticket zong siseh cun a khua khua zong kan tukmi hna le atu hi biatak tein van i chimhchawnh le van i van i kholh cio a si i cu zong nih cun million pakhat leng he kan hmuh la tiin kan ruahmi si. Mah cu zong cu million pakhat leng kan hmuh la kan timi zong hi caan saupi caan kan i pe lo. Tu thlahnih thlahnih thum ah hin kan hmuh colh la ti bak khin kan ruahmi si ko. Cu zong cu kan lenmi hna kan va ton khawhmi hna kan pa le kan u le an biachim kan ngaih ruangah khan ralṭha te zong in ka chim ngam ve. Cun a tlinh zong kan tlinh ko la, a tuah zong kan tuah khawh ko la ti hi keimah pumpak nih cun ka zumh pengmi si. Cun van cah rih ka duh komi cu a khua zong meeting nan tuah pah cio ti cu kan theih ko. Sinain atu ah hin aho paoh nih kan tlang au nakin bia ka khat hnih te kan chimmi hi nam van theih a si si ahcun emergency zong in meeting van au ṭhan u law a si khawh chung Thantlang peng khua 51 atu GTRO area kan timi nih khin thong nga ceu kan thawh hmanh ah khin atu kan dothlennak ah khin tam tuk sining ai thleng khomi kha a si ko ti kha nan theih cio mi kha ka van nolh ṭhan duh ko. Cun mah khakha bialehnak bantuk cu van si seh law ramchung lei tu khi cu nan theih cio bantukin line kong zong ah si cun mipi he ngaingai ton biaruah in ai chawn biami kan si lo i pumpak nan theih cio ning kha a si ko caah khakha cu van um ko seh law. Cun pakhat te van peh ka duhmi cu media hi a tampi Laimi hi kan um hna i cucu zei kan ti la pumpak i a tuahmi an um bu deuh i a tuahmi an um ti bantuk khin ram ṭhat lio ahcun license a neimi tiang khan um a si i atu cu Lai media kan timi zong ah khin license nei loin pumpak kan maw kan umnak cio i tlang aumi le a awn aumi kan tam ngai cucu a ṭhatnak a tampi ve ko bu ah i ralrin deuh a hau ko rua tiah ka ruah tawnmi cu thawng dik lo nan ṭialmi te khi cu ka siar hrimhrim lo. Hika hin hruaitu tampi um a si i cu nih cun thawng a dikmi hi an theih ko. Cu tikah thawng a dikmi an chim lonak cu a caan a si rih lo an ti ruang tu ah an chim lomi kha a si tawn i media cheukhat nih a si lo ning deuh nan ti ruangah khin Lai lei i khua a sami tarnu tarpa lungrethei tuk nan chiahmi hna khi cu khua zong hi rak ruat deuh u law van kan ralrin piak deuh ko u ti te khi keimah pumpak siaherh zong ka van peh duh. Cun a van peh ta ko rih si law naite ah khan Victor Khensang nih khan a biachimmi ka theihmi cu kan raldohnak ah siseh cun minung pakhat kan cawlcanghnak paoh a simi ah hin mi vai bochan lonak kong kha a chimmi a um i cute cu kei zong ka uar ngaimi si. Cucaah nih a chim ning ah khan cun a ral na tei lomi pa kha mi hlan in tei dingin na va vuak a si ahcun an vuak piak ko lai natein a tawinak i van chim a si si ahcun a um ti lo hnu ahcun an vuak ṭhiam la ti khi si ko. An thah piak si zongah an thah piaktu pa nih khan leiba cawn an cawh ṭhan lai i ti kha a chimmi si ka uar ngai i cu ve bantukin kan ral dohnak ah hin mi rinh awk an ṭha lo. Kanmah bak nih kan ral kha kan doh i kanmah bak nih kan i humhim a haumi kha a si. Cucaah cun Thantlang peng chungah a hung lutmi ralkap khi kan ral an si i kanmah Thantlang peng te nih kan fimhlawm hna, kan tawlrel hna kha kan rian a si ko. Cucaah cun mipi zong nih mi i rinh lo te zong in kal i zuam hna si, zaanghlei cawi i zuam ko hna si ti zong kha ka van chim duh. Ka khat te van pe rih ahcun keimah ka ruahnak si i a hmaan lo ti zong a timi nan um ko lai. Cun pengtlang dang deuh a simi zong nih khan phundang pi khin hong ka ruat hlah u law chim ka duh komi cu atu kan dothlennak Chinpi ne ah hin rul cu an thah ahcun a lu bak kha va cik va lamh va den kha i timh a si. Cu ve bang Kawlram dothlennak ah hin ralkap uknak kan duh lo bantukin ralkap uknak a dih khawhnak ding ah a hram bang kan bongh la ti kha ho paoh nih chim ciomi i zuam ciomi kha si. Cucaah cun kan ralkap zong nih khin a dotu kan si ve hna caah anmah ralkap lei a dotu kan si ve hna caah khan a do deuhmi paoh kha cu fak deuh hin an kan tuk ve, fak deuh hin an kan nor ve. Tahchunhnak ah Karenni zong nan theih ko, Kachin zong nan theih ko, ti khan a phunphun si kanmah Chin pine zong ah hin fak deuh in an kan tuk ko. Cucaah cun Chin pine zong ah hin zei ruang ah dah Thantlang peng ah khin siloah Hakha peng ah khin an rat kan ti si ahcun phundang pin ka ruat hlah u i ti hramnak a um bak lo keimah ka hmuh ning si. Kan dothlennak Chin pine chungah hin Thantlang Hakha ai timi hi khi kan dothlennak hin kan ṭang khun hlah maw, thawhbur zongah kan tho hlah maw, kan dothlennak hin a biapi ko mi khi kan si ko ti khin ka ruah. Cucaah cun Min Aung Hlaing le a ralkap run zong nih hin hi Thantlang Hakha ai timi hi kan ṭhio khawh hna cun Chin pine cu kan control khawh hna ti hi an timh bak ko ti kha keimah ka zumh ning si. Cucaah cun rul cu a lu cik kan duh bantukin Thantlang Hakha hi ṭhio a kan duh, cik dih a kan duh, hlonh dih a kan duh, thah nawn dih a kan duh ko. Kanmah zong nih Min Aung Hlaing cu Kawlram dothlennak ah a hram bak in bongh phawi ve kan sining bak i ṭan i bongh kha kan i timh ve kan duh ve mi kha si. Cucaah cun a lu kan si bantukin kan cawl deuh ve hau, kan thawh deuh ve hau, kan ṭan deuh ve hau. An kan nor deuh ve lai, kan ṭang deuh ve lai, kan thah deuh an kan kan thih caan zong um lai, thih caan zong um ve ko lai. Ti khan a si caah khan aho paoh nih hiti bia kan chim tikah hin phundang pi le a chiat lei zong ngai loin a ṭhat lei zong zong khan kan ngaih piak ulaw pakhat le pakhat i ti hramnak zong um lo pumpak hmuh ning te kha a si ko ca zong ah khan ti te kha ka van chim duh ta i biachim thiampi zong kha kan si lo i kan chimmi hi aho paoh zong nih nang kan ruah thiam lai zong kan zumh ko. Atu a dothlennak ah kan biachimmi zong duh fah hak kauh ngai in kan chimmi a si. Cucu kan dothlennak ah teinak hmu sih ti kan duh ruangah khan a si ko caah mipi zong nih pek lei ah kar hlang rih hna usih. Atu a kan zohmi minung zariat zakua kan si hi ni in thongkhat zakhat cio kan thawh si tangka tam tuk a chuak. Cucu dollar i zakhat cio kan thawh cu Kawlram tangka le bang cu tam tuk khi a va chuak mi si i cucaah cun Thantlang peng area khuasawm nga le khuakhat mipi a ummi vialte khi ralkap viar kan si. Cucaah cun a tangmi cu ramleng a ummi mipi nih tangka in thazaang kan chuah i cu kan ralkap hna cu an thazaang kan ṭhawnter kha a biapi taktak ti te kha biadonghnak ah van chim ka duh tampi kai lawm. Mm, kan i lawm taktak. Si. Ah, update kan herh eh, update kan nei maw? No? Yang yang um lo. Wow wrong. Yang yang kete. Yang yang hi update na nei maw? Kan ei kan ei. Okay. Cungthawng family Vomkua Vomkua khuami Cungthawng family sin in dollar zakat an van thawh ṭhan. Kan zaten zapai van pek pek ṭhan hna usih. Wow, kan i lawm tuk. Pathian nih nan rian ṭuan kawl hawlnak a thluachuahnak in pe ko hna seh. Uh, operation raldoh lio kan si caah raldohnak kong he a hlan ah khan uh, zeimawzat khuaruat huaha lo zong in khan kan ralkap leikap zong si kanmah leikap zong si seh tampi information kha uh, mipi nih thei hna seh ti kha kan rak ruah i tampi kan rak palhnak tete uh, raldohnak kong hi information tete kha vau rawng ah hin uh, rak chim le rak rel tete zong kha rak um pah ngai i kha bantuk tete kha kan i sum ngai cang atu ahcun kan i ralring ngaingai i mipi leikap zong nih khan atu bantukin hika hmunhma ah raldohnak kong lei i information deuh tete kha vau ruang han cutluk in pekter hi kan tim ti lo tikah khan khazawn te kha ruah zia mi cheukhat nih cun nan kan lawmh deuh lai tiah kan ruah i khan tuk tete kha ruah zia nan rak kan thiam lai ti zong kha van chim ta ka duh. I bia lengmang cu van peh ṭhan rih ko usih law ram thumnak ummi hruai atu kan dothlennak ah CBC USA kong hi van chim ta ka duh. Le CBC USA kan pa le kan hruaitu hna hi kan miphun nih kan i bochan taktak mi hna si i Pathian nih kan miphun dirkamhtu dingah hruaitu ah a kan chiahpiak hna i ram USA ah CBC USA Khrih cu a ngan taktak mi a si. Kan miphun caah cun thazaang taktak a si. Thlarau lei in siseh, taksa lei in siseh, hruaitu taktak dirhmun an si. Ka dang ramdang ah a ummi tete hi cu mi tlawm tete kan si. Thazaang hi kan nei tuk lo. Le CBC USA hi a biapi taktak mi an si. Le CBC USA hi kan i bochan tuk ngai zei paoh hi kan miphun nih hin kan dothlennak tiang ah hin anmah aw-aan hi kan ngai. Anmah aw-aan hi kan ngai i lam a zeimaw caan ah thatho ngai an kan tuah, a zeimaw caan ah thachia ngai zong in an kan tuah i si vawlei cung phung si i a ṭha ko. Le amah belte ka sia herhmi van chim ta ka duhmi cu kan pale hi kan i bochan hna ning rup in rian an kan ṭuan piak tikah an kan kalpi tikah a biapi tukmi thil a si tikah hin pakhat te CBC USA kan pale hruaitu vialte pumpak pakhat cio nih nan rak theih ding i nan thinlung ah nan ruah i nan rak ruahpiak ding ah ka duhmi cu pumpak tete zong aa thei hngal deuhmi lawngte kan si i aa chawnbia deuhmi zong kan tam hna i hika hmun ah van chim ka duh komi cu CBC USA kan pale nan rianṭuannak ah hruaitu biatak tein nanmah nan lung aa rual a hau. Nan i bawmh a hau. Cun kan dothlennak ah hin kan in bochan taktak hna. Nan ṭan taktak zong a hau fawn. Cu hlan zong ah nan kan ṭhithruai nan ṭang taktak. Nanmah le nanmah hruaitu nan i dawt taktak a hau, nan i dirpi cio a hau. Rian pakhat ṭuan tikah pakhat i bawmhchanh leikam in thazaang nan lak a biapi taktak. Zeicah tu caan ah kan mipi dothlennak ah hin a biapi taktakmi kan dothlennak ah a biapi taktakmi cu ground lei ah CNF CNA an si ko. CDF kha an biapi lo ka tinak si lo nai a si loin CNF CNA kha policy a siseh zei bantuk zong ah ram le miphun ca an nih cu ralkap tling an si i a kan ṭhihruaitu taktak an si i anmah kha kan pa le bik kan i bochan bik hna kha CNF CNA kha an si ko. Cu lai ah CDF kan ralkap ṭha pawl hetchet te an hon chuak i hmunkhat ah ral an hon doh i an hon ṭanṭi ahcun an ṭhawng chinchin ti kha a si. Kan i bochan taktak hna. CDF zong kan i bochan tak hna. CNF CNA cu Chin miphun i kan nu le kan pa can politic lei ah atu bantukin dothlennak lei ah vawlei le ti ko su law a kan hruaitu taktak an si. Anmah tluk cu kan um bak lo ri in khakha cu nihin ni tiang dirhmun ah cun van si seh law kan bochan takmi hna an si. Cu ve bantukin ramleng ah CBC USA hi kan in bochan taktak hna. Kan in bochan taktak hna i headset tiah nan kan an kan cawlcang pi an kan cawlcang pi a tha tuk kan i lawm taktak i asinain a dongh tiang i an kan cawlcangh pi dothlennak ah rianṭuannak ah lungrual tein rian an kan ṭuanpi peng kha mipi nih kan duhmi si. I CNF CNA nih kan tluk tak hna sehlaw Chin miphun cu kan dih bak kan dothlennak ah miphun kong ahcun. Cu bantuk in cun ramleng ah CBC USA nih mipi kan tha an kan chiatter i an kan tluk tak i zei huaha lo i an kan um piak ahcun ramleng i a ummi mipi kha kan tha chiat kan tha chiatnak bik ding kha kan zoh bik ding mi hna kha cu CBC USA kan pale kha an si ko caah khan kha zawn te ah khan voi dang ah kan chim bal lo ka chim kan chim bal lo mi a si i atu cu tuzan cu ka hon chim. Zeicah cun an biapi tuk tikah an kan daithlan piak sual nak hnga lo anmah le anmah zong hi rian ngan tuk an ṭuan tikah hin pakhat le pakhat an i dirkamh cio i an i dawt i kan miphun luat lakin kan kal khawh nak hnga ding caah CNF CNA le CDF kan ralkap hna le kadang ramdang i a ummi biaknak tete le CBC USA pi nih biatak tein kan dihlak i kan kalṭi kan pale ti kan ruahmi hna ram thumnak ah CBC USA Krong lei ah CNF CNA kan pale kan bochan bikmi hna an si caah khan anmah hi an daithlang sual lai ti kha kan phan cemmi kha a si. An daithlang tinak cu si loin kan bochan tukmi hna kha mipi lei kap zong nih thazaang pek ding kha kan rian a si ve. Kan hruaitu te hi aho an si poah ah a ṭha bik an i zuam peng timi kha kan thinlung put ah chia usih. Nain an tuah khawh lomi thil a um ve, minung an si. An tlinh lomi thil zong a um ve, an palhmi thil zong a um ve ti kha theihpiak thiam in mipi nih kan hruaitu hna ca hin thlacam zong hi a biapi taktak. Ahodah CBC USA kan pale hruaitu caah biatak te thla a cammi kan miphun chungah pazeizat dah kan um? CNF CNA kan pu le hna taktak hruaitu hna taktak le ground lei ah hruaitu hna taktak kan miphun hruaitu hna taktak caah pazeizat dah kan miphun cungah thlacamtu kan um. A bikin vaurawng hi nihin ni tiang kan tha a nuamhnak hi thlacam piaktu tampi kan nei kan i theih. Thla kan in campiak hna kan timi hi an tampi. Khrihfabu pumhnak tete zongah khen kip lo zongah zan pumhnak ti bantuk zongah thla kan campiak lengmang tikah hi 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 kan thazaang pakhat zong a si ve. Cu bantukin cun CBC USA kan pale zong ramkip ah hruaitu kan pale tete hna zong hi thlacamnak in siseh cucun thinlung put hrim in an tha chiat ve nak hnga lo ding caah thazaang pe hna usih law a soisel leitu leikap ah ṭang loin thazaang pakhat le pakhat aa pe ciomi si usih ti kha tuzan ah ka saduhthah te ka van chim ta ve mi te si. Keimah tein tuzan hi caan a lawng cha pah ca khan caan kha kan van hman cio mi kha a si. A si ahcun atu hi koi ke hi rak lut khawh dawh si dawh a si lo caah khan update kan nei maw? Meli kha cu hla na sa kho rih lo ti. Yang yang ma kan fial rih lai na bat deuh ahcun. Ha? Yang yang. Update kan nei. Oh, update na nei dih khan hla van sa. Oh. Ara kan ara kan nak ra kai. Pu Thawng nih Pu Thawng nih thang taktak in rak au ti, thang taktak in rak chim ti. A uak a uak pa ma thang pin chim. An uak lo zong ah. Le. Ah Siangbawi Thang family sinin uh, Siangbawi Thang Hrian Siang Siang Khan um, um, Siangbawi Thang Hriang Khan uh, Hriang Khan khuami ka ti la hmasa in Hriang Khan khuami Siangbawi Thang te family sinin khan dollar 200 an rak pek ṭha. Lawm tu. Lawm tuk. Oh, update adang nan nei maw nan nei lo yang yang nih hla kan dang lai he Meli cun na bat deuh caah khan. Umri hla ka van kawl ta la van chim van van update ta. Dr. Boy update na nei maw? Ka nei lo. Ah, tuzan hi vak ca. Ha? Mi phaisa bawm kau ca. Mi bek. Nang cu mi thingkuang to he na on theu kha. Na kei cu ka lung ka thinlung cun mi saving account le mi credit card le mi bank account vialte ka kau thlu ko cang tu he. Ka theih ziar ziar ko hna tu hi. Na an thawh ko la. Tuzan theng si lo. Tuzarh chungah hin an man thawh hna la. Tutan a tho lomi cu tu ka chimmi kha si. Tutan Thantlang peng venhimnak i tangka a thawh lomi hi cu ve ralhrang ralhrang tlang khin ve ar kan cuan mi ah khin kan rel hna lai caah khan ka cu an siaram bal la lo an thawh ko la. Dothlennak dothlennak visit tama pawl ko cu. Kha yang yang aman rua. Yes. Yang yang hi chian set tu zan. Uh, a cian cu ka van cian kho la lo. Fikfa nak se nak thak tuk le thi. Kai kheu pa lo ahcun ah la ka sak liao hna tha cun ka lo bak la he. Ka oi chol le ka van rem ta la o chikhat te. A hmaisa hla ka sak ah khan ka aw kha zeidah law ka mawi. Ka aw music te pawl an thang ma. Ka aw te pawl thang ma. te pawl an thang ma? Aw te pawl thang ma? Thang. Nai khan hak thang deuh te khan a tha. Okay, le kha siseh Valtha Jesuh timi hla ka van sa la. Maw Jerusalem i lengrual hna, ka dawt bikmi kha nan hmu maw? Tiin mitthli he lungkuai ngai in Tuukhal pa Jesuh a ṭap ee. Kei vangah ṭahnak aw le mitthli ka thlarau hna nih a theih cun ka celh lo hi tluk in dawtu hi ka pial in ka zam tak kho lo. Innkhar tung tlaih le thinlung kuai in ka kir lai nak ni thla rel tawn. Kei vang ah vanmi run kal tak in Leiram ah ṭum in a ka kawl. Ka caah lu hlo tiang a tuar e. Ka ruah ah ka celh hrimhrim lo. A dawtnak ka pum tiang pek zong ah a rul in a cham kho lai lo. Hi tluk in dawtu le zawn ruattu van lakah val ṭha cem Jesuh Khrih zum awk ka tlak hrimhrim lo nain ka caah zumhtlak a si peng. Hnuchit in lam dang ka pial zongah hnuchit siang lo in a ka dawtu a cati a dong kho lo dawtnak ka ca tiva bang in na luang. Kei vangah van bawi fapa ṭha cu nauta bik caw in a chuak i kei vangah nauta bik luruh hmun ah thihnak fak bik cu a ing. A tuar innak cu keimah caah ka thluachuah hmuhnak cu a si. A thihnak hmun ṭihnung Kalvari van nun ka conak hmun a si. Hi tluk in dawtu le zawn ruattu van lakah val ṭha cem Jesuh Khrih zum awk ka tlak hrimhrim lo nain ka caah zumhtlak a si peng. Hnuchit in lam dang ka pial zong ah hnuchit siang lo in a ka dawtu a cuti a dong kho lo dawtnak ka ca tiva bang in a luang. Aw misual thur hnawm bik keimah hmanh hlaw siang loin a ka dawtu kei zong nih kan dawt ve ka Bawipa ka nunnak dihlak cu kan pek. Ka si khawh tawk te ka thazaang le ka sining te hi na caah hmang ve ning ti hi ka lungthli tum ka saduhthah ngan bik a si. Hi tluk in dawtu le zawnruattu van lakah val ṭha cem Jesuh Khrih zum awk ka tlak hrimhrim lo nain ka caah zumhtlak a si peng. Hnuchit in lam dang ka pial zong ah hnuchit siang lo in a ka dawtu a cuti a dong kho lo dawtnak ka ca tiva bang in a luang. A cuti a dong kho lo dawtnak ka ca tiva bang in a luang. Kan i lawm tuk yang yang. Ah, khan hak sang deuh khan na sa kho ti lai maw? Dirbu cun sak khawh men ko la na tein ngaih nuam ti la lo. Sang bak kho ti tu kha. Keimah hmanh hei ka dir dengmang cu. Ka ngaih pa kan ka tho deng. Ah, na na rak sang kho. Sang bak sang bak kan i lawm bak. Siseh, kan suimilam ṭem zong kal cuahmah i tuzan hi zahan arfi kha kan rel lo i update kan nei maw? Update kan nei si update van pe ta usih law cu khuan arfi nan van rel ta lai. Ada update um lo. Siahcun uh, Salai Thang Chi kha na siaherhmi donghnak bik ah van kan chim ta law. Cucun arfi kan rel lai i yang yang nih arfi kan rel piak lai donghnak kha uh, tuzan hla sa kho lomi nih tuah te lai. Siahcun uh, caan ka van ting ṭhan i uh, tlawmpal te caan sau loin a van chim ṭhan ka duh komi cu kan dothlennak ah hin mibu piin a kal i a dohmi kan si. Cucaah cun mibu kalnak ah cun uh, tlamtlin lonak a um, tlamtlinnak a um, uh, i sik i ṭhiat caan a um ti bantuk khin hnoksa burpi khin kan kal ko lai i cucaah cun ahopaoh nih i ruat thiam in pakhat le pakhat i theihthiam i ngaihthiam kha a biapi ngai i cu ve bantukin pakhat le pakhat zong hi uh, thazaang i pek uh, i i chim i chim thiam caan kha a hau. Cucaah lawmhnak hi i lawmhpi ahcun a karh i uh, ngaihchiatnak hi uh, i hrawmpi ahcun a zor ti a si bantukin uh, mipi zong nih mibu kalnak a si caah khan Cute cu ho paoh nih a ruah zia thiam hna si ti kha a van chim ta ka duh. Cun a donghnak bik ah a van chim ka duhmi cu kan dothlennak ah hin a nang cu i tel ti duh hlah i ma cang ko hong kan ti hna seh law a thinhang ding lawng te khi kan si ko. Tel a duhmi lawng te khi kan si ko. Cucaah cun tel kan duh ve. I ma cang ko na ti i a thinhang ding kan si ko ah khan cun tel kan duh ve rualrual khan tangka zong hi thawh ve hna usih. Thawh ve ṭung lo, pek ve ṭung lo i tel a duhmi lawng si lo khan tel kan duh ve bantuk khan a thotu zong si ve hna usih ti kha a donghnak bik ah mipi sawm ka van in duh ko hna. Tampi ka lawm Pu Mawi. Kan i lawm tuk, Salai Thang Chi. Siseh, a si ahcun arfi pakhat, mi pathum ti hrawng kha van rel caan seh la. Okay, kan i lawm ni zan kha vai kan mei mit le kan join kho ti lo le kan van rel kho lo le hong ngai thiam law. Tu hrawng hi arfi pek zong kan van dai thlang deuh in ka thei cun phaisa van thawh le zong khi kan van dai thlang pa le hlan lio vau rong kan rak thut lio ka cu ngei um ngai ngai ti hau. Ya Israel Israel miphunpi bang nunhlun nunhlun Egypt ram i an sabel kha ngai an ngaih bantukin ramcar ah Pathian nih min te le mana ai pek hna bantuk kan hlan lio kan bau rong kha ka ngai tuk ti i ṭa au lai. Ah vai minung he kan thinlung he rak biapi tuk le mah ca khan kan van ṭan ahcun tha kan chuah huam ah khan cun hlan lio nakin tu ah hin kan ṭhangcho kho deuh le mah ca khan Thaizan cun biatak tein van ṭang deuh hna usih timi zong kha van sawm chih kan duhmi hna si. Arfi tete hi nan kan pek kan i lawm tuk le a kan pe rih lomi tete zong nih khan van kan pe ve u law timi kha van in sawm chih hna siseh law tu a kan pemi hi minung pakua nan si le kan zaten kan zapei kan rak bengh te hna la. A pakhatnak a kan petu hi HL Laipa Sang Bo se 1200 a kan pek cun Bawi Le Van 1100 cun Tok Hnin Ceu 1000 cun Van 530 cun Tluang Cin Zah 500 cun David Thawng Tha 100 Elvis Van Lian Bawi Tluang Ram nih 99 Pa Van 50 Cung Bik Lian 50 mah kha a kan petu an select an zaten kan i lawm tuk tinak ah kan zapei van pek hna usih kan i lawm tuk thaizan zong ah van ṭang rih ko hna si kut rak sam rih ko hna usih timi zong kha van sawm chih kan duhmi hna si. Pu Mawi kai lawm. Kan i lawm. Update nan van nei ti maw Dr. Boy a hon lut tharmi? Um ti lo ke sin ahcun. Eh. Se nangmah sin um ti lo ahcun kei ka sin zong um ti lo. Kei tu zan kei zan ni ca kan i khon cang. Oh, kei ka sin zong um ti lo. Siseh, cuti siseh cun donghnak tuah ding in Meli kan van sawm lai i amah nih donghnak kan tuah piak lai. Te Pu kai lawm. Tuzing tuzan vaurawng kan ṭhut khawh ṭhan Pathian thawng in si i cu lawng san atu Thantlang peng venhimnak caah tin tlang kan au a rak kan telpitu hika zawn ah GTRO lei in Salai Thang Cin le chung zong ah kan lo. Cun kan team Pu Mawi, Dr. Bawi, cun Iang Iang chung zong ah khan kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka duh. Hi cu lawng si loin Vaurawng thazaang a kan pe a rak kan zohtu mipi hram tuk na dongh tiang a kan telpi comment in siseh like in siseh share in siseh follow in siseh thazaang a kan petu nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Nidan nidang zan dang kan ṭhut zongah khan vaurawng hi tete hin na kan telpi zungzal ding in le thazaang nan kan pek zungzal ding in kan in sawm hna. Cu lawng si loin atu Thantlang peng venhimnak operation hi a biapi taktak mi a si. A biapi rualrual in atu zan ah Thantlang peng siaherhnak le zawnruahnak le dawtnak he kut a rak samtu nan cungah kan i lawm tuk hringhran. A rak sam rih lomi le a rak sam te lai dingmi zong nan cungah kan i lawm. Thaizing lei maw caan a um rih nan van sam thluahmah lai ti zong kha hika zawn hmun zong an hin kan i ruah kan in ruah hna ti kha van chim ta ka duh i a biapi tuk hringhran. Nan mitthlam in van suai u law Thantlang Thantlang peng ṭha tein kan din khawh lo ahcun hika lei India ram he i pehtlaihnak kannih Mizoram he i pehtlaihnak vialte zong kan lam vialte khi van chat dih hna seh law zeitindah kan um cio hnga? Atu hmanh in ralzaam hi taktak ti ko lo ci India cozah nih in kan duh lo. Mizoram cozah lawng nih a kan cohlan i hi tluk hmanh ah hika zawn hmanh ah kan inn le kan lo le kan vawlei si lomi hmanh ah mi mithmai zoh tein kan um hna va si kaw mi tampi ralzamnak ding dirhmun ke van phan hna usih law khoika zawn ah khin dah kan zam cio hnga i khoika zawn ah khin dah khua kan va sak cio hnga. Cucaah cun khi tik kan zam tik chinchin ah khin cun ram hnihnak ram thumnak ram thumnak kan in bochan cemmi nan si, kan in bochan bikmi hna nan si. Khi atu tluk i atu ah hin dollar 100 200 in nan re thei hmanh va thei seh law khi tik kan va phak te sual ah khin cun a let in dollar 500 1000 in kan re a theih ke va hau te hnga. Cucaah cun a let in kan ra theih a herh hlan te ah hin atu te tu in hin kan ra theih ding kha i theih cia ko hna u si ti kha ka zong zong ka van in sawm chap hna. Nanmah nan kut cungah hin a um ko hi zei khom a sia kan in bochan hna. Nan ba tuk lai. Chungkhar salo rawl chan i um cio mi nan si cun ram thumnak labang ca tax pek a hau cu fie kha fie cu man ne kha man ne ti tam tuk ko na tein ram le miphun caah saherhnak te hna kar rak kan tenh hram u ti sawm buin ka bia ka donghter i cuti si ahcun chun ṭha mang ṭha i caan ah kan orhlei kut kan thliar lai thaizing ah kan i tong ṭhan hna lai. Bye bye o mipi. Adieu lo kan i lawm tuk.